Okurugiirira aha beebembezi nibagira ngu enteekateeka egi etandikire kumera ebijuma ahabw'okuba abakazi baingi babaasize kuteera orutambi omu nshonga zikwatiraine n'okwetunguura obwo barikugabira ebigombe 25 miriyoni 508. Abakazi nimukora omurimo muhango munonga omu kureeberera amaka. Mbwenu gavumenti ekyenda ngu ebateereho enshaho mugume mwihemu akasente mukakozese mwongyere amatungo. Sente ezo nibabaheereza zita? Tiziri zaanyu nyenka nangwa n'ensi ekitongore kyaitu nanka group ya consolidate which ebeera nibagyeta which yagarura iyo sente. Kurinda ekitiinisa kya Nyabushe. Eki mbwenu akuza kutwara za kampani nini? Naanye omubuca ashutama kandi ashutama manya natata anyegyesa oshanga ebintu byigana byona ahu narebire nafundura nibashukwamu nafundura nibashukwamu bakiheza kushukwamu hati barugura ekyapa emishuka hati batandika mishuka hati ebintu Bimwe aha bigombe ebitungire esente ezi harimu ekya Kamusenene Goat Rearing, Rwamugonera Bull Fattening, kya Kanyemera Goat Rearing hamwe n'ebindi. Omukyara naaba aine ekyetengo ky'okugira ngu ayorore ente, ayorore embuzi kwonka aburwa kapito. Kyonka hati baaza kutandikira aha. Sente bazituhaire kandi amazima nitusiima muno Purezidenti Museveni. Abakazi tukaba tutakumanywa, abakazi tukaba nituguma mu bicumbiro beitu hati naitwe akatwihayo yatumanyirira kandi amazima nituja kuzigarra era nibaija kwongera batwongere. Omugani makuru, abakazi obeegaitsire aha bandi kusiima mukuru w'eihanga ahabw'okwebembera gye eihanga eri emyaka 38 kandi nk'akazi obasiimire Purezidenti ahabw'okubaha entunguuka hamwe na disiturikiti. Eky'okubanza nitwenda kumusiima ahabw'obwegyese bwa boona. Nitwenda kumusiima. Endwara z'abaana ezo nitwenda kuzimusiimira ezi yaamazire. Nitwenda kumusiima amaramizo ga boona omuntu kuramya oku ateire ediini ye akabaikiriza bakaba. Security okuturinda. Hati obwegyese tubwine aha. Abantu nibabireeba nangwa n'okwebuuza nibabyehuzya kwonka Purezidenti Museveni hariho enshonga eki abantu bashemereire kumusiimira, eihanga eri haine ahu arihire, haine ahu yaarihikya. Yes, eigana takarihikire nk'omuntu kandi oine challenges n'abantu abu arikutuura nabo. Kakiitu nka disiturikiti Kazo, just imagine Kazo kugira disiturikiti. Kashi ekyo tiky'omutaano eki turikwesiimiramu? Teekateeka ei twaba turi Mbarara tukarugayo twaza Kiruhura. Okusiima oku nikwija kubaho aha biro bitaano by'okwezi kwa mushanju omwaka ogu omu kishaayi Kololo. Ente zirikurenga 20, embuzi 20, enumi 10 hamwe n'ebindi ebyokurya nibyo birundaine kubitwarira mukuru w'eihanga okusiima. Ahabw'okuba hati obwo twahitsya ente 41 n'ebindi biconco ebi turikuza kuheereza nk'embuzi n'entaama, abandi barundaine ebitookye. Timukumusiibura ngu nimumuhuumuza, imwe muriyo nimumusiima. Aha myaka egi ei turikureeberamu orwanju rurikushusha ruti, aha myaka 38 haaba nihabaasa kwiba minisita, iwe noogira ngu ogwo otari minisita we naayetenga kukora ki? Nikyo orikuhurira abarikusiima ngu ba full figure nibo barikuhabura. Amakuru aga gashakwa Richard Nahabwe.